O Sbaen i Abertawe yna Glynebwy ag ymlaen yma i Landudno. Di hynna ddim yn swnio fel taith gyffredin i'r Eisteddfod Genedlaethol. Ond wedyn, nid bob blwyddyn mae awyren yn glanio ar y maes. Ond mi fydd na awyren ar y maes yn Llandw. Adain Afion ydy prif brosiect Cymru ar gyfer yr Olympiad diwylliannol ac mae wedi seilio ar gorff awyren DC9. Mi gafodd hi i achub o iard sgrap gan y cerflunydd Sbaenaidd Eduardo Cajal a ati i'w newid hi yn ofod perfformio i artistiaid o bob math ar awyren honno sydd wedi teithio o Sbaen i Gymru. A mi aethon ni i Abertawe i glywed mwy amdani gan arweinydd y prosiect y dawnsiwr Mark Rees. Tro cynta, nes I cwrdd ar y awyren anhygoel yma. Oedd e'n 2005, oedd yna ffair enfawr celfyddydol yn Sbaen, yn Madrid. A ges I wahoddiad I bod yn artist gynta I mynd i'n creu rhywbeth arbennig ar gyfer yr awyren. So pan dath y cyfle wedyn, I greu rhywbeth arbennig ar gyfer yr Olympics, oedd y syniad I fod yn uchelgeisiol. Oedd fod I felly symbolrwydd y global, felly ni'n meddwl, ni'n cofio'r awyren, so felly ni'n meddwl, mae'n gret I dod o'r awyren a nythu fe yn gwahanol safleoedd rhwng Gymru a bod pawb yn cymryd rhan yn y fe. Mae yna 150 o gwahanol digwyddiadau, mae yna 2,500 o bobl yn cymryd rhan. Mae fe'n raglen eclectic iawn a dwi wedi bod pasol cael pethau falle sydd yn falle eitha normal ond bydd yn cael ei thrawsnewid yn yr awyren. Ac mae Adain Afion yn cynnig llwyfan I bob matha o artistiaid o bell ag agos. Beth sydd wedi bod yn diddorol am y prosiect yma, mae yna lot o falle ganghennau i'r prosiect. Mae fe'n un prosiect mawr, ond yr hyn sydd wedi bod yn diddorol I fi yw bod e'n amlygu falle creadigrwydd i'n ardal. Mae lot o artistiaid rhyngwladol yn ymateb i'r safleoedd yma. Mae lot o artistiaid o Gymru yn ymateb I safleoedd neu lleoliadau. Dyn ddim yn gyfarwydd dda. A dyna'r peth dda am yr awyren a gweud y gwir yw bod e'n glanio yn y lle yma a wedyn bod yna lot o weithgareddau a digwyddiadau yn amgylchyniau. Felly mae hwn ond yn rhyw fath o y catalydd ar gyfer falle cyflwyno yr talent lleol yna. Un o'r artistiaid lleol ydy Catrin James wedi creu ffilm am bensaerniaeth y ddinas. Nes I cael ei geni yn Abertawe a nes I dod I fyny yn Abertawe a mae'r adeiladau Abertawe wastad wedi bod yn un o'r pethau nes I wastad wedi caru. Pryd ni'n bach, ni wastad eisiau bod fel yn architect, ond y adeiladau yma'n rili bwysig, achos oedd mam fi'n gweithio mewn nhw, oedd mam gefi a tad ci fi'n byw mewn nhw, fel y dyfati flats sydd yn cael ei defnyddio yn y ffilm. Mae'r pensaeriaeth Abertawe ar ôl yr Ail Ryfel Byd wedi newid ac oedd e'n brand new ac oedd e'n edrych yn modern iawn. A fi'n credu mae lot o pobl ddim yn rili gweld y harddwch fel y modern architecture yna. Mae Abertawe yn llawn hanes a yn credu mae amser nawr I pobl gweld pa mor lyflu mae fe lawr mewn hyn. Ond troi at dir I ddinas enedigol nath yr artist Owen Griffiths. A ni'n byw ar y tyle yn edrych draw tuag at y môr yn lle gweld y fetch yn canol o ddinas yn wag. So ni'n meddwl bod hwn yn siawns I wneud rhywbeth diddorol yn y lle yma, yn y plot yma. Y syniad oedd I greu ardd I llysiau, I bobl tyfu llysiau yng nghanol o ddinas ac I weithio gyda'r cymuned y Sandfields. Mae'r prosiect nawr wedi cael permanent vegetable garden status o'r cyngor lleol. So maen nhw'n mynd I weid na bod nhw'n mynd I gadw'r prosiect na am fyth. So mae hwnna'n legacy ffantastig I Adain Afion ac I Mark a Cultural Olympiad, ond hefyd mae'n rhywbeth ffantastig i'r cymuned lleol. Fi'n gobeithio bod ni'n gallu dangos rhyw fath o snapshot Cymru amser o'r Olympics. Bod y blwch ddi ar y awyren, bod ni'n documento popeth wedyn ar y blwch, bod ni'n recordio pob digwyddiad, a wedyn yn y diwedd, yn y Steddfod, ni'n agor lan y blwch ddi I pawb edrych, a wedyn ar y diwedd wedyn diwrnod diwetha y Gemau Olympaidd, ni'n swinga heibio Sen Fagan, a wedyn ni'n rhoi y blwch ddi ar gyfer y genedl. So mae'n symbolrwydd reit bwysig wedyn, bod popeth wedyn wedi cael ei gasglu yn y blwch ddi. Ond uchafbwynt y diwrnod cyntaf oedd tynnu'r awyren i'w chartre dros dro o flaen amgueddfa'r glannau. Moneddigion, moneddigeser, a gwestiwn nodedig. Croeso I Adain Afion a cyrraedd o'r diwedd.
Mae'r ofod yn catalyst i syniadau newydd, neu syniadau hen, neu ail ddychmygu syniadau. Mae fel gwyneb arian yr awyren yn ymddwyn fel drych enfawr sy'n adlewyrchu y gymuned agos nôl at ei hun. So felly cyfle wedyn i chi ail ddarganfod, ail dychmygu, ail asesu neu ail gylchu.